Buen día, queridos amigos. Hoy, 3 de mayo, celebramos la exaltación de la Santa Cruz. A continuación, rezaremos los 1000 Jesús para quienes deseen unirse a este acto de piedad. Como sabemos, el nombre Jesús significa Salvador. Así se lo manifestó el ángel a la Santísima Virgen María en la Anunciación, cuando le dijo: «No temas, María, porque has hallado gracia delante de Dios. Vas a concebir en tu seno y a dar a luz un hijo, a quien pondrás por nombre Jesús». Igualmente a San José le dice el ángel: «José, hijo de David, no temas tomar contigo a María, tu mujer, porque lo engendrado en ella es del Espíritu Santo. Dará a luz un hijo, a quien pondrás por nombre Jesús, porque él salvará a su pueblo de sus pecados». Iniciemos por la señal de la Santa Cruz. De nuestros enemigos, líbranos, Señor, Dios nuestro. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión. Por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Apártate de mí, Satanás. Conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás,
conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Apártate de mí, Satanás, conmigo no contarás, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, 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 Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.